Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kunak man no ag-duty ka ita, Maray. Duty ko ba ay ngam saan ka nag-duty? Apay, saan mo aya nga amo nga awan ni Kapitan? Ay, napanan na? Napan nakiseminar iji Bagyaw. Iso anawayaak ita. Uray saan nga ag-duty ay kaumay alata. Naa, kasta kagaya ma. No awan ni Kapitan, saan kan nga ag-duty? Ay, masadutak nga rod nga ag-duty. May mayat ati aglako. Saan lang ba't asyak ti kastoy maray? Amin dagiti kagawad. Sadot da nga agjutay no kastoy nga awan ni Kapitan. Ay, sumadot kayo magayam akakagawad ni Kapitan Anya. Uray dagiti tanod, maray. Kano ni kwaro ka nakaistambay laang dita. Sadot mo nga agrunda. Isumit lagayam nga damanen nangag ko nga aggaapa na bartek idirabi ay. Ipulong kayon sakin ni Kapitan inton sumangpag. Ay, sumardeng ka man, maray. Awan mo't pinulungan Kasla saan tamot nga agkumaray. Napan ka lang gimatang itibugong ang may sa oras ka ni Gitersina ni Marijuana. Nakiistorya akpay mo ta. Mabisin ti taon. Nakistorya ka pa ilang, Mike. Amaw ba daw? Anya tayo ta? Awan gayam ni Kapitan. Napan ka no nakiseminar. Ay, awan. Nagsaya atin ngay, nukas ta. Apay ngay amaragsakan ka no awan ni Kapitan. When ata karurod ko ti kinaistrikto na. Kapitan only kunamlan asinaw. Amaw, kuna ni Mari Kwanang amasadot ka no dagiti pada na akagawad nga agjutay no kastang awan ni Kapitan. Ay, ore asino mo ta. Uray dagiti tanod, masadot da nga grunda. Iso ani kwaraw, nakaistambay laeng nga agsilsil phone. Sakto Agluto kan taon, ta mapanak man ni Jay. Papanamanan. Ay, kat mapanak mo makiistorya Apay, si ka lang ti makisistorya. Parag! Aw, tata ba tao? Napaya nakaisam ka? Awan magayam ni Uncle Mau. Ay, nagmayatay. Anya nga timakunam ita, kwarag. Anya nga'y kumatim ako na. Addan sa ibagbaram kay. Awan, adaya matimbagbagat. Kasla kunam sa mapanta aginam. Uy, wanan niya. Kitwi na. Intan, tawan ni Uncle Mau. Wain, tata ba tao? Tawan ti ako nga'y. Anya nga'y ti pulutan ta. Apay, problema am day tapulutan. Nagado atarakin ni Uncle Mau. Iwan gaya man niya. Imbag ta impalagip mau. Maray, awan ni Inteng nga ilutwak iti si daon na. Iso dituyak pala ti resenam ta makiistorya man. Wen amaray, ay adaw ti pagistoryaan ta. Nalpas kumatkit din dagiti trabahok ija balay. Oray pa agmalmalom ka na makiistorya, maray. Ay wen Ay, apay, saan ka anapan nag-duty? Ay, bay ampay lang day ta duty di ta, maray. May mayat ayat ti aglako. Kuwan, makapaturog ti agtugtugaw iji barangay hall, maray. Ay, hindi nga hinga tama rituyang. Anya nga ti aramidan na ita. Ay, mapan ka no makitang dan a makigapas. Ay, naggagatan day jay ako marita. Jak mo't amua ni badung nata. Nakitak mo't nagkuyog da ka ni Kwarog. Anya nga ti umuna nga istoryaan tangarod, maray. Siya kun ti umuna nga istorya, maray. O sige rugi hamon. Anya ti kayat mo adenggan nga umuna, maray. Jay, nasikugan abakat. Wano tay nakitaray abakat. Agpili ka. Puro babakit mo't day ta istorya, marikwanang. Awan lat sa balay.
Maray, agawid kan. Ayun, maray. Ay na. Ay, kasta unay ti pannog kaw. Oh, apay, nakitang danam aya? Ijay purok dos, maray. Nakigapasak taimbag lang at damaigatang iti bagas. Ay, hindi. Nakasusuon ka pa'y. Anya day ta sinusuon mo aya? Kwa, nateng adinawat ko ijay nakigapasak, maray. Na, sige, agawid ka nga rudan. Tanay, mapan ka agluto, tama nga numabisinan ni badong mo. Nakaluton ni badung kaw, maray. Ay, nasaya at ano kasta? Nanakap ni badung kaw. Uray saan ko nga ibaon, amuna latta ti aramiden na. Agawid ka nga rudan taagawid akmeten. Nagmalmalumak ngamin anak istorya ka ni Mari Kwanang. Ay, sayang tawan ka. Di mo nang dagiti inis istorya me. Happy birthday, Tata Badaw. Ay, isardeng munday ta kansyon mo ko raw. Birthday, Saan ko may Tata tabatay? Badaw. Ay, saan ko ang birthday ko raw? Ura yata gininom ta. Kasla birthday mlata mutin Iyawat mo manggit tayo lutom nga adobo a karnit manok. Ay mo na. Ah, Ato yaw. ay na. Lalo magdato'y tinilaw mo at arangan ni uncle mo Siyempre, inluto ki Jay. Kunana. Agistay naksita. Ang kargaman na ito'y basok kiti ara. Ay, katuwa na. Hanggang magure ka tatabadaw. San ka di ako na maamapan ka agluto iti kanin nyo kininana to yang? Ay, bayabon. Dahita ka agluto-luto ditan. Bayabon! Sabagay, at daninana to yung aglutaw. Iso at tuloy ang ligaya. Oh, Maray. Nagapo ka ni di trabaho? Ay, wan maray, katay na kasta unay bannog kaw. Ang amjakmut na sangputan ni badung ijay balay. Ay, saan pa yan nagawad? Napananangata. Nakita-kidaan ang kuyog ka ni Kwaraw. Kunak no nakaluton iti kanan may. Ay, napanandangay nga ta. No kasta, saan pa yan nagawid ni Badong Mau? Ay, sigurado ang naginom da. Daytoy kati kunak no awan ni kapitan. Ay, mangrugi manen nga agloko daytoy abadaw. Ay, nay. Krrrr! Apay ngay. Awan je paborito ni Enteng akawitan. Ay, napanman nga tan nakikaaruba. Maray! Oh, apay Maray. Ay, berbirukak ni badungkaw. Yakmet na sangputan ijay balay. Ay na, Maray. Mapukpukaw mat jay kawitan ni Enteng. Jay pa'y mat kalukmagan. Ay, mapan ko man birukan di takaruba. Agkuyog tan-a nga agbirok iti mapukpukaw maray. Ay, pangbirukam ngay kan ni Pari Badong. Ay, sapay mabisinak. Daytoy kat agbirok-birok iti taon tinak ar-aramidan. Ay, wen nga rod sapay nabanog ka ako nam. Un nga road, urayak lakuman ni badong ko, ngam adamot kan kwa na tay tulbak ti balay may. Jak makastrak ijay balay maray. Day tatirigat na. Alamare, birukam ni Badong mo, tabirukak matjay kawitan ni Intay. Warag, nabarte ka sa mitan. Kunamay, Tata Badaw. Wala ta, jak mo tan makakansyan. Apay ngamin nga kansyon ka pa ilang. Kaya tamno at daganas ta nga gininom Kinay, ado pa ito inuman ta. Saan ka na kumansyon? Baya masaklatan ti agkanta. Si kamot lasikan. Itay ka pa ya kansyon na kansyon. May salang matikan kansyonan. Dito lang may happy birthday.
Saan ko mo tapos, day? Di lang arad ti kabisado ka kanta. Ano day natin na ngay kwaraw? Kwartan sa. Ada natin nagatulbag di tabulsam. Tulbag? Making tulbag ay. Tulbag mo ata naggapo di tabulsam. Ay, wait. Kukuha kayam day ta tulbag ah. Tulbag ay di balay may. Esas. Ano tayo orasin kwaraw? Sumip nga tayo, iso arabiin. Ay, simbang putsan nito yang ka. Sana makastrag ay balay may. Tanda kanyak tutulbag. Baya mga umuli di tawa yaw. Ay, sa bagay magkidi ah. Nalaing nga umulay ni Nana Matuya. Ay maray, itatawan ni Kapitan. Mabalin adituyak balayo ang makituraw. Ay, wen Maray. Di mo pala nabirukan ni Badong mo? Ay, saan nga raw? Makipanganak pa yan adito'y balayo maray. Wen Maray. Anya ngay nga road. Daytoy katirigat na noawan ni Kapitan. Agasam ngay, saan gayam nga agduty dagiti kagawad noawan ni Kapitan? Kastamot ti ko na ni Marikuanang. Oray ka no dagiti tanaw, saan da nga agrunrunda. Ay sus. Ay, adumanan ti matakawan no kasta. Nga ruda, anyalaangan nga iti mapasamak dito'y barangay noawan ni Kapitan. Wen ay, awan kabuteng dagiti tattao. Na-istrikto ngamin ni Kapitan. Ang itataawan, aramidinin ni Badong ti amin na kayat na. Ay saus, saanin ang nasaya at dayto'y maray? Ay, kahit anya nga rod ti aramidem, marituyag. Nay, nagsapa kamutin anak karieng maray. Ayun maray, nga main, adda misyon ko itangal daw. Ay, anya ngay day taggamaw. Ay, binalsay. Apay nga awit-awit mo day ta. Sapay nagpus ko la binalseg. An mo ngay. Para kin ni Badong ko daytoy. No, Saan nga gawid? Ay talaga makita na. ay, saan pa yan nagawawid? Ayan na ngay ngatan. Tama daw, agring kan. Ay, di na maringan na kwaraw. Takayat ko pa di maturag. Di nakikiyay na. Isarte mo dita. Sana sakti mang kikikin ka. Sino nga nga raw? Ito yan? Agawid ka no saan? Pwede mo yung bagbagang adda ni Nana Matuyang dito'y kwarag. Jak to ay napuputa na si Mang Bay. Anya, agawid ka no kayat mo ti makaraman iti binalsay. Iya. Ay, sigurado nga agungat ni Enteng no agawid. Tamapukpukaw jay kawitan na. Ay, sos, tinakaw da nga ta. Kat no nagpat nag-asaan ang agawid jay manok. Kaya't naasawan, tinakaw da. Maray, kitaam ni Marituyang kan kabadong. Kitaam aw. Ha? Sursurutan mat ni Marituyang ni Pari Badong. Ay, iso tinangusaran na ija binalsig nga awit na. Ay, Maray, nakasarakam nga ikan ni kabadong. Ijay likod, maray. Ijay tinaginumandakin ni Kwaraw. Ay, kunakon kat anaginumda adwa. Maribanang, ingka ikulungan dagiti manukyaw. Tajay birbirukam akawitan. Isaw ti pinulutan da. Anya! Ay, sos. Ni kanukwaraw tinang tilew. Na, jak man la na panunot dayta. Ay naglukon day ja akwarog. Italang man anagaramid iti kasta akalukwan. Ha? Marikwanang. Anya nga iti makunam iti kastoy amapaspasamak ita dito'y barangay taya. Nga po tawanan ni Kapitan simmadot kayo matan ngagjutay. Ay, kwa, Maray. I-report kayon sakin ni Kapitan Ipulong kaw, asan kayo ngagjutay. Saan ka kumamot nga gipulong, Maray? Mala, inna kun agjutay. Abay kagawad, papayaban na kanumay.
Wanta siya ti officer in charge, tawan pa'y ni Kapitan. Di ka man kagawad. Agang angaw kan samay. Binilin ko dagiti padak a kagawad. Iso asikamat ita ti bilinag. Nasken nga grunda kayawn. Nuhedya kayat. Ay, dakes kayo kan ni Kapitan no saan kayo nga agtungpal. Agarami dak iti report para kan kuana. Ah, ay, di nakirip-report mo na. Apay asaan kat si kati chiptanawd. Ha? O yun gaya man niya. Kan ada reklamo kan ni Antimbanang. Si kakanaw tinangtakaw ijay manok ni Uncle Mau, akawitan. Pati dahita, idaanon mo pa'y kankwana. Ame nakalukwan nyo kan ni Kabadong, idanon ko kan ni Kapitan. Rin namanan milang mo't dahi dyan manaw. Kan di mo nawis-awisan ni Kabadong, tadilikado kan ni Marituyang. Maawatam, kwaraw. Nay, kunakman numapan ka makigapas ita, Maray. Ni badong ko ti mapan maray. Tasyak, agrelaksak may. Ay, talaga akabuteng na ka ni Kabadong. Ah, sa bali ak no siyak ti makaungat maray. Win nga rod, Maray. Nakamamak. Alang nga rod, Marita, mangrikepak dito tersinak. Tainak agjutay. Ay, awan pa'y ni Kapitan maray. Awan pa'y, Maray. Iso asyak laeng ti officer in charge. Ay, katsyak pa'y laeng maengarod ati agbantay dito itersinam. Anya nga iti makunam maray. Mayat saa. Sige, tangdanan ka laengen, Maray. Kasta kagawad kwa nang nuawan ni Kapitan, nasken abantayan nyo dayta barangay yon. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junred. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.